Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua, tsis hais tus laus thiab tus hluas, nrab nkauj thiab nrab nraug. Yog koj los txog qhov no, koj xav pom, xav mloog koj mam li mloog, yog tsis xav pom tsis xav hnov, thaum kuv tawm mus so, mus mloog lwm tshooj los yog mus taug lwm tus caum lwm tus. Ntawm no kuv yog Tswb Xeem Xyooj. Luag tej laus niam txiv piv txoj lus hais tias ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, ua mab ua suav zog yuav tsis rais ua neeg nplua nuj ib zaug li. Yog li ntawd nco qab ntsoov tub ntsuag ntxhais ntsuag, poj nrauj poj ntsuam, yawg nrauj yawg tso, poj nrauj poj tso, nej nco ntsoov lo lus kuv hais hnub no. Yog hais tias muaj nuj nqis rau nej, muab share cia rau nej tus phem los tau. Yog hais tias tsis muaj nuj nqis los nej muab thawj tawm los tau, ok. Nco qab ntsoov hais tias koj yog ib tug me nyuam ntsuag, niam thiab txiv yug tau koj xwb, lawv dua toj ntxov ntxov lawm tseg koj nyob ua ntsuag no, nrog niam ntxawm txiv ntxawm nyob, nrog niam hlob txiv hlob nyob, es yuav tsis muaj tus muaj ib pob ib thooj pub rau koj, es koj mus ua dag ua zog nram mab nram suav xwb na. Hais rau cov uas poj nrauj poj ntsuam, yawg nrauj yawg ntsuag, uas nej tus txij tus nkawm ncaim nej mus lawm tso nej tseg, los yog nej tus txij tus nkawm muab nej nrauj muab nej tso pov tseg, nej nco qab ntsoov lo lus no. Lawv hais tias, cov laus hais tseg hais tias, ua mab ua suav zog xwb yuav tsis rais ua neeg nplua nuj ib zaug, yuav tsis yog neeg xej thim maj has nas. Qhov zoo tshaj yog koj nco ntsoov lo lus no xwb. Qhov tiag tiag peb ua neej nyob peb ua zog, hnub thawm hmo, hmo thawm hnub, hnub thawm hli, hli thawm xyoo, peb rov qab mus txog vaj pov tsev, peb tsis muaj ib pob ib thooj nqa mus ces cov laus lawv hais tau hais tias, yog koj ua mab ua suav zog los koj tsis rais ua neeg nplua nuj thiab muaj nyiaj nyob rau yav tom ntej. Qhov tseem ceeb tshaj, nco ntsoov lo lus no, koj tsis txhob ua neeg nplua nuj. Koj nco ntsoov hais tias koj yog neeg mus ua zog, ua zog tsis txhob hais tias lav tau koj qhov nyiaj es yuav coj phooj coj ywg nrog koj mus haus dej haus cawv haus npias qw los vaj vab tom lab los yog tom tej kiab khw, es yuav qw los vaj vab hi ha ha xwb, es noj tsau haus qaug, yog tsis qaug ces tsis los tsev. Nco ntsoov, yam no txhob ua, koj thiaj yuav muaj ib pob nyiaj tuav ntawm koj sab tes. Yog hais tias koj lav kiag koj tau koj pob nyiaj niaj hli hnub no xwb, es koj sam sim yaum koj cov phooj ywg nrog koj los yog koj cov me npawm nrog koj mus haus dej haus cawv lawm, koj puas muaj pob nyiaj khaws cia mas? Tsis muaj ib zaug. Yog li ntawd nco ntsoov, niag dej loj li loj, dej twb txawj laus dej twb txawj nqig, nyiaj txiag yog koj yog tus khwv xwb, nyiaj yeej txawj tag. Nco qab ntsoov hais tias lub tswv yim yuav ua li cas, pob nyiaj yuav los nkag rau hauv yus lub hnab na, ok, mas qeeb tshaj. Zoo li no, cov nyiaj yuav los nkag rau hauv yus lub hnab li no. Zoo li no, cov nyiaj li no yuav los nkag hauv yus lub hnab li no mas qeeb tshaj plaws, zoo li lub lwg dej nrog, tsis zoo li dej ntws, zoo li dej nrog. Tos luag muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj, luag khwv nyiaj zoo li dej ntws, ho yus khwv zoo li dej nrog xwb, ua lub lwg xwb. Yog li ntawd koj tsis txawj tseg ces tsis muaj hnub koj yuav nrog luag muaj, tsis nrog luag vam meej ib zaug li. Txhua txhua zaus koj yeej yuav npav xov tooj, yuav mov noj, yuav dej haus, yuav puas tsav puas yam. Raws li kuv nco qab yav ntuj qub qab thaum ub, kuv niam tau tuag tso kuv tseg lawm, nuj nqis tag nrho kuv yuav tshuav 30 suav thaj lub ntees ntawd los mus rau thaum uas kuv niam tuaj pw hoo maum, kuv siv nyiaj ntawd tag li ntawm 35 lab. Tiam sis kuv tshuav ib co nqi, ib co kuv them tag lawm, them tag 20 lab lawm, los yog 25 lab lawm, tshuav li kaum tawm lab ntawd. Lawv yeej hais tau hais tias tus neeg zoo li kuv yuav them tsis tau leej twg, tiam sis ua cas tau ib xyoos ntawd xwb kuv twb los them tau lawv lawm, them tau tus tswv es kuv yuav cov nyuj, tus nyuj los tua kuv niam, cov nqi es kuv luab dej luab cawv coj los tua rau kuv niam, ua rau kuv niam lub ntees, thiab kuv tseem rov qab los yuav tug tsiaj tso kuv niam plig. Yog li ntawd, nco ntsoov, noj mij xwb los koj yeej tsis tuag, noj qe xwb los koj yeej tsis tuag. Nco ntsoov hais tias yam ntawd tsuas yog muaj qhov rau koj ntxuag xwb ces yog qhov zoo, es tsis txhob ua raws li tus neeg nplua nuj, es koj thiaj khaws tau qhov nyiaj. Muaj lus ua tsaug rau koj, qhov koj los saib ntawm no yog Tswb Xeem Xyooj.